вайна сих-сиха цхьа тамашийна хьал го вайна. Цхьаволу стага кегийнаш шайша цхьацца къаьстина нисло иза. Цхьана хӀуманца цхьаьна хуьлучу гӀуллакх нисдечахь, и стаг хьайн сохранить во, цунна номер хӀума, цо сохранить вичахьа, оцу цу стаго карадо хьуна дукхахьолахь хилаза а, оцу шен цхьана статусе олу вай иза, цунна цхьа эшар кхуссо гӀараяьккхина йоькхуш йолу. Юха Къуръан, цунна тӀаьхьа йогӀуш Къуръан аят хуьлу цунна. Юха цхьана цхьа гуттара цхьа хьераваьлла лелаш йолу цхьа меттиг карайо хьуна цунна, юха цо тӀехьа бохуш цхьа хьехам карабо хьуна цунна. Дерриге цхьа эладелла, кега а делла, хӀара хан, зама цхьа сихъелла йоьдуш йолу зама ю хӀара, чехка машенийн зама ю хӀара, чехка телефонийн зама ю хӀара, чехка яа хӀуманийн зама ю хӀара, и метта чу ма-тесна йолуш сиха яа хӀума. Иштта массо а агӀора, иштта чехка Ӏилма эр ду-кх вай иза, информаци, цуьнан зама ю хӀара. Чехка информаци бохург хӀун ду хьуна аьлчахь, чехка коьрта чу а долу иза, чехка ара а долу иза. Оцу кепара, иза гонахьа долуш долу, тӀедогӀуш долу иза информаци, иза дукха хиларна, и сразу саца ца кхуьуш, цунна ойла ца кхуьуш, шен дегӀан ца кхочуш ца кхуьуш, иштта цхьа чекхъюьйлуш, и дерриге дӀа а оьхуш, оцу кепара карайо хьуна иза. Дерриге дукхахьолахьа, ладоьгӀчахьа, цхьа кега а делла, стаг цхьадолу хӀуманаш, иштта цхьа хӀума нисдан гӀерташ караво хьуна иза, хьуьлгахь тӀехьа цхьа дерриге кегийна а долуш а карадеш хуьлу хьуна иза. Хьала вай Дала делла долуш долу хӀара дин, иза вай бина боккха къинхетам бу иза. Вай дукха оза хӀора аьлча, вай цунна хьекъал кхочур дац вай, цунна мах дӀабаллур бац вай. Ва АллахӀ Далла эзар шерашкахь вай сужде а егна, цу Далла хастам беш вай Ӏийча а, Дала вай бина болчу оцу къинхетаман жима долу дакъа дӀадаллур дац вай. АллахӀ Дала вай бусалбанаш дарна, АллахӀ Дала вай маьждигаш даларна, вай баккхийчарна хӀийла гина доцуш долу дуккха нах дӀабахна вай и маьждигаш ца гуш. Хьехам ладогӀа аьтто вайна баларна, вайн гонахьа бусалба нах хиларна, иза доккха ниӀмат ду иза. Хьан бусалба накъост хиларна, АллахӀ Далла хастам бан дезаш Дала хьуна делла долуш долу ниӀмат ду уьш массо а вай хьоьжучохь. ХӀара бусалба дин вайга хьакхачо гӀерташ дуккха нах къахьегна. Вай и цхьа цӀа цу хӀуманна башха цхьа ойла ца йо, дуккха бӀешерашкахь дукха нах къахьоьгуш, къахьоьгуш хилла, къа ца хьоьгуш хилла, амма цхьа нехан букъа тӀехь, цхьа нехан халонна тӀехь хьакхаьчна ду и вайга, и къинхетам. Оцу нахаха цхьа масала тахана Дала мукъ лахь хьахо хьовсур ду вай. Иза масала сенца доьзна ду хьуна аьлчахь, Абу Къудама бохуш хилла, шен цхьана заман чохь вай хьалха хезна ду иза, и крестовый походаш бохуша, оцу керста наха, оцу Европехь жимма шен чу са деана, иштта тола, цхьа жимма анда ма гойла, цара бусалба наха чӀогӀа кегабелли, вай хала заманаш яьхкина, хӀунда аьлча хьан дуьнен чу а бирзина дуккха а, коьртехь болуш болу, къаьстина болуш болу нах а дуьнен чу берзар бахьана долуша, царна юкъахь барт ца хилар бахьана долуша, хӀора а шена-шена, кегий-кегий дуккха а пачхьалкх шена, общий пачхьалкх ю аьлла, тӀехула цӀе ялахь а, хӀора а шена-шена ваьлла лелаша, тӀаккха оцу керста наха тӀо дуккха а шерашкахьа бусалба наха тӀехь йоккха гӀелалла яхна. ГӀелалла еш, ницкъ беш дӀабахана долуш оцу заманахьа и Абу Къудама хилла. Абу Къудама ша и хӀун стаг хилла аьлчахь, цо хьо ислам дин тӀехь къахьегар цунна, иза тӀемало хилла иза. Оцу тӀеман гӀирс вовшахтохарца, тӀеман нах вовшахтохарца, оцу керста нахана дуьхьало ярца, оцу хӀуманна тӀехьа и Делан дин, Делан дош, бусалбанийн хьал айа гӀертарцехь, оцу тӀехь къахьоьгуш волу стаг хилла боху иза. И Абу Къудама дукха меттигашкахула, дукха гӀазоташкахула чекхваьлла хилла иза шен дахарехьа, шен дахар оцу хӀуманна дӀахьажийна хилла цо. ТӀаккха цхьа хьаза цунна юха хаьттира боху: «Хьо дукха меттигашкахь хилла хьо, дукха гӀазоташкахь хилла хьо, хьайна цхьа уггаре тамашийна хеттан долуш долу цхьа хӀума дийцахьа», аьлчахьа, цо дийцира боху. Цхьана дийнахь шаьш арадевллера шен накъосташца, оцу вай хьахийна болуш болу оцу крестоносашна дуьхьал тӀом бан гӀур ду аьлла, шаьш арадевллера. ТӀаккха цо хӀун деш хилла хьуна аьлча, шен накъостий а оьций, цхьана юьрта воьдуш, цигахь нахе кхайкхам беш, накъосталла дан йиш ерг накъосталла деш, нагахь санна ша ван йиш йоцучо хӀума яларца, яа хӀума яларца, кхиболу агӀонца, говр яларца, шайга далур хӀораммо деш вовшахтухуш хилла цара иза. Ярташкахула нахана хьехам беш, чекхволуш дӀавоьдуш хилла иза. ТӀаккха Ӏиракъехь йолу Риккъа боху цхьана юьрта кхечира ша. Ша цу юьрта кхаьчначу хенахь цигахь нахе кхайкхам бина, хӀай нах бохуш. Оцу гӀазота а, Делан дина а цунна дозалла дийцина, царна хуьлуш йолу ял йийцина, оцу нахе кхайкхам бина, ша цу буьйсаненга велира ша боху. Ша буьйсаненга ваьллачу хенахь, царна хӀусамехь сеца а ца кхетадо цунна къамел тӀехьа, я оцу маьждигехь сеца а ца кхетадо цигахьа. НеӀ туьйхира боху. НеӀ тоьхча ша цецваьлла буьйсанна тоьхна ю неӀ, ша юха ванах мила хила веза аьлла, ша неӀаре ваьлчахьа, шена яйла цхьа зуда. И зудчо цхьана кӀадин хӀуманна юкъахьарчийна цхьа свёрток олу вай, дӀахьарчийна йолуш ю. И хьа а елла, сиха дӀаяхара иза, елха а йоьлхуш дӀаяхара иза. Оцу ша хьаэцчахьа цу юкъахьа шена яздина кехат кусок карийра шена, хӀара, тӀаккха цу чохьа шен шиъ чӀаба хьа а яьккхина. Оцу чӀабанах цхьа мушкек хӀума а йина, оцу хьайн говрийн дуьстинах тасахьара ахь иза, цунах дуьст дахьара ахьа, АллахӀ Дала шена гечдаран цхьа бахьана хир дацара те, хьо оцу гӀазотехь тахана, хьо кхайкхам беш вара хьо нахе. Оцу гӀазотехьа хьан говран тӀехь долу дуьст шен мешах хилчахьа, цунах дуьйцург хилчахьа, иза ша цхьа дакъа, ну, даццаг а хилла, шена Дала гечдийр дацара те аьлла сатийсам болуш аьлла. И кехат кусок яздина, шен ойла йичахь, баккъала, валлахӀи, сурт хӀоттийчахь, хьовсийша, сан яла хӀума яц, сан дан хӀума дац аьлла, юьстах яьлла Ӏад ца Ӏаш, шен хьа а яьккхина, леррина буьйсанна я а йиъна, и дӀа а елла, кхин тӀехула и елха а йоьлхуш дӀаяхара иза. И дӀаяхана ша цу хӀуманах цецваьлла Ӏуьйранна доьлчахь шаьш шайн накъосташца шаьш арадевлира, шаьш новкъа девллачу хенахь шайна гира цхьа бере, мохь бетташ тӀаьхьа вогӀуш цхьа бере гира шайн говрана. И тӀекхаьчна ваьлча чӀогӀа цхьа жима саг вара боху иза. И жима саг ша хӀокхо цецваьлла, кӀант, ахь хӀун до аьлла, ша шуна юха шу дӀакхета волу ша. Хьан да вац, элира цо цуьнга. Вац шен да оцу керстанахана дуьхьал тӀом беш кхелхина ву шен да, элира цо. Вай, ахь хьан нана юй хаьттира цо, ю шен нана. ДӀавало хьайн ненан йолчу дӀа а гӀой, хьайн ненаца дика а хилла, хьайн ненан когашкахь ю хьуна ялсамани аьлла, дӀавало юхаверза аьлчахьа, хьуна шен нана ца йойза аьлла хаьттира боху цо. Ахь ца йойза шена аьлчахь, сийсара хьуна и чӀабарчу еанарг яра хьуна шен нана. Баккъала, ша Къуръан Ӏамийна ву хьуна ша, элира цо. Ша дӀаэцийта лууш, ша говрахь хаьаш ву хьуна ша, ша иза пханаш тоха хаьаш ву хьуна ша, ша иштта говза ву хьуна ша, ша баккъала шен хенан ша жима вара ша алий, ша юха ма тохахьара аьлла дехар дира цо. Цо иштта дехар дичахь дика ду аьлла, шаьш и шайца хьаэцна, шаьш дӀадоьлхуш, шаьш оцу цхьана меттехь совцар нисделла, шаьш массо а жима садаӀа дӀатаьӀнера, дӀатаьӀначу хенахь и кӀант наб кхетта вара. Наб кхетта волуш гӀенах чӀогӀа велавелира иза. Самукъадаьлла вара иза, оцу меттехь цӀеххьана самаиккхира иза. ХӀо Абу Къудамас хаьттира боху цуьнга: «Хьо хӀун дара хьуна гинарг, хьо сен велавелира?» «Цхьа гӀан гинера шена», элира боху цо. «Дийцахь шега и гӀан, ша Делаца доьху хьоьга, дийца шена и гӀан», аьлла, тӀаьхьаваьлчахь, юха дийцира боху цо цунна. Баккъала, я Ӏамми, элира цо. Ваша боху ду-кх иза, ваша аьлла, шен деваша вацахь а, ваша аьлла, элира цо цуьнга, шена баккъала а гӀенах гира хьуна, ша ялсамани чу воьдуш. Ша ялсамани чу вахара хьуна, оцу шена, оцу ялсамани чуьра хӀурул Ӏайнашах цхьаъ, оцу малх санна хаза йолуш цхьаъ гира хьуна шена. Ша оцу гичахьа, цо элира шега: «Мархьабан бика, я валиюллахӀи ва хьабибихӀи», аьлла. Марша вогӀийла хьо, хӀай Делан вали, хӀай Делан гергара стаг, Далла дукха везаниг, марша вогӀийла хьо, элира цо. Баккъала а, ша хьуна Дала йогӀийтина йолуш йолу ша оцу ялсаманин хӀусамнанах, цо хаийтичахь, ша цунна герга ваха вуьйлира, цо элира: «ХӀан-хӀа», элира цо, шен герга ма ваьлла. Баккъала а вайша вовшахкхета деза хан тӀекхачаза ю хьуна, кхана делкъа ламазан хан хиллачул тӀаьхьа хир ю хьуна вайша вовшахкхета хан. Оцу меттехь чӀогӀа самукъаделира шен, оцу меттехь ша велавелла шен самукъадаьллачун цигахь самавелира ша. И гӀан дийцира боху цо Абу Къудама. ТӀаккха Абу Къудамас элира боху, баккъала а, иза цхьана диканна ду хьуна Дала мукъалахь аьлла. Иза а аьлла, шаьш юха Ӏуьйранна девлира, оцу Ӏуьйранна даьлча, Ӏуьйранна жима кхача а кхетна шаьш, юха шаьш оцу бухахь болуш болу шайн накъосташха, оцарах дӀа а кхетна, оцу дийнахь тӀом болабелира боху. Оцу тӀеман халонга шаьш делкъаненга девлира шаьш, оцу делкъаненга девлчахь и керста нах эша а эшна, бусалба нах толам баьккхира боху Абу Къудамас. Толам баьккхинчу хенахь, иза керста нах эшна хенахь, нийсса делкъа ламазан хан хӀоьттинера, ша оцу нахе вовшахкхета вай ламаз дийр ду аьлла, шаьш дӀахӀиттина, делкъа ламаз дина, шаьш ламаз дина девлчахь хӀора а шен гергарло, шен накъост, шена вевза везарг лаха дӀасабевлира хьуна, ша и кӀант лаха вахара хьуна ша боху. Ша и кӀант лаха вахчахьа, шена карийра хьуна и кӀант дуккха а цамзанаш, хӀуманаш еттелла, дуккха а тӀехь чевнаш йолуш, кхин тӀехула тӀе говрунаш хьеша а хьешна, карийра шена, тӀаьххьара долуш долу, тӀаьххьара болу ницкъаш дӀалуш волуш, оцу хьолехь волуш карийра хьуна шена иза. Шена оцу хьолехь шена карийчахьа, ша цунна, ша шена гама гиннехь элира цо, «Алхьамдулиллахь», элира цо, Далла хастам бу-кх, АллахӀ, хьоьга хӀара весет, цхьа весет даллалца Дала шен хан яхйина Далла хастам бу-кх, элира цо. Я Ӏамми, ваша, ша цхьа весет дийр дара хьоьга, элира цо. Хьо кхузара шаьш дӀадахчахьа, шаьш оцу хьо цӀа а вай, оцу шен нана йолчу вахчахьа, и нанега ахь алахьара ахь шега, шен нене алахьара ахь, цо дина долуш долу АллахӀан совгӀат АллахӀ Дала къобалдиний хаийтахьара ахь цунна. Ша мостагӀчун букъ ца берзиний хаийтахьара ахь цунна, ша Делан некъа тӀехь дӀакхелхиний хаийтахьара ахь цунна. ТӀаккха элира бах цо, цунна шеко яр тарло хьуна аьлла. ХӀара цхьа тхуна дог тедан гӀерташ аьллехь а аьлла, хӀуманна шеко яр тарло хьуна цунна, шен бедарах, хьо цӀий хеттан, цӀий юьзна йолуш шен цхьа бедар, хьайн иза хӀуманна чу йиллий, и хьахьара ахь, и ца хилчахь цунна шеко яр тарло хьуна, элира цо. Цул тӀаьхьа элира бах цо, я Ӏамми аьлла, ваша, шен жима йиша ю хьуна, элира цо. Шен жима, 8 шо долуш аьлла, йиша ю хьуна шен, оцу ша ара волчу, ша чу вогӀучу хенахь, баккъала а кхаьъне хаза хуьлу хьуна, хазахеташ хуьлу хьуна иза, оццул шен чӀогӀа самукъа долуш ю иза, ша ара волчу хенахь, велхаш гӀайгӀане хуьлуш яра иза. Оцунна дог хьастахьара ахь, цунна жимма собаре хиларца, цунна хьехар а деш, цунна цхьа жимма дог хьасталахь аьлла, и ши весет дира цо цунна. Юха цигара шаьш и нах дӀа а берзина, шаьш дӀадаханчу хенахь, ша и церан цӀа лаха а лехна, оцу уьйтӀахь и йоӀ карийра бах. ЦӀа оьхуш болу оцу меттера нахе дӀай-схьай хьоьжуш, массеран нах цӀа оьхуш ма бу, шен ваша ма вац бохуш хьоьжуш, йоӀ гира цунна, йоӀ гичахь элира бах, хьан нана мичахь ю аьлла. Оцу метте къамел хезчахь, иза юха къамел довза а довзийна, и сехьа яьлчахь, элира бах цо: «Я Аба Къудама, хьо шена кхаъ бахьаш веана, я шена сингаттам бахьаш веана хьо? ХӀун бу хьуна сингаттам, кхаъ?» — элира бах, хаьттира бах цо. «Шена баккъала кхаъ бу хьуна, нагахь санна АллахӀ Дала ша делла долуш долу совгӀат кхо цо къобалдинехь, нагахь санна шен кӀанто Делан некъа тӀехь букъ ца тухуш и дӀакхелхинехь, шена кхаъ бу хьуна, шена гӀайгӀа а ю хьуна, нагахь санна цо иштта дацахь», — элира бах цо. «Ша баккъала а, валлахӀи, Делан чӀагӀо ма ю хьуна, ша хьуна кхаъ бахьаш веана хьуна», — элира цо. ТӀаккха и жима шеконе яьлла хьоьжучохь, шен дог тедан гӀерташ хӀума бохий теша аьлла, цу хӀуманна аьлчахь, юха цо оцу шен тӀермаг чуьра и бедар дӀагайтира бах цо. И бедар дӀагайтичахь, оцу меттехь кхетта юьхьанца дуьйцуш долу къамелах ца хеташ йолу и жима йоӀ, иза йингаш яхана ялха а иккхина, гӀап аьлла охьаюьйжира бах иза. Оцу охьаюьйжучохь, тамашийна дерг хӀун ду хьуна аьлчахь, оцу нанас оцу меттехь дина долуш долу къамел ду иза. Оцу нанас оцу меттехь элира бах: «كانت تقول: اللهم إني», я АллахӀ, баккъала а аса хьуна дӀавелли-кх сайн цӀийнан да, иштта дӀакхелхина волуш волу. ДӀавелли-кх аса хьуна сайн вежарий, элира цо. Сайн кӀант а дӀавелли-кх аса хьан некъа тӀехь аьлла. «اللهم أسألك أن ترضى عني». Я АллахӀ, ас доьху хьоьга, суна реза хилахь, элира бах цо. Я АллахӀ, ас доьху хьоьга, суна реза хилахь, оцу сан кхелхинчаьрца со ялсамани чохь цхьаьна а тохахь аьлла, АллахӀ Деле доӀа дира бах. Шена ша оццул гӀазоташ, ша оццул лелаш волчу меттигашкахь шена гина уггаре тамашийна хӀума и сурт дара-кх аьлла, дийцира бах Абу Къудамас. Оцу дуьйцучу хенахь, валлахӀи, баккъала и сурт хӀоттийчохь онда хӀума ду иза, хала хӀума ду иза. Дукха наха хӀара дуьнен тӀехь, хӀара ислам дин цхьа наха къахьоьгуш дӀадаьхьна, вайна ца бевзаш, мел дукха хилла уьш, мел дукха дӀабахана уьш. Вай дайша Казахстанехь а, оцу хала совет Ӏедал долуш, Ӏеламнах бойучу хенахь, Ӏеламнах хӀума а дийца йиш йоцучу хенахь, и вай бусалба дин хӀара лардеш, вайга хьаадийна, вайга хьакховдийна, оцу массара а вай дӀабахана, вайна тӀехь дуй те аьлла, хӀораммо а хаттар дан деза-кх, вай оцу бусалба дин тӀехь къахьегар вай хӀоранна а тӀехь дац те? Оцу наха кхачийна долуш долу шайн ялсамани чохь даржа, нагахь санна вай ойла йичахь, АллахӀ Дала цхьа жимма оцу нахах тера хила, Дала хьекъал, ийман, хьуьнар лойла вайна. ВаллахӀи, баккъала а ма онда хӀума ду иза, ма онда масалаш ду иша. Вай хӀораммо а хаттар дан деза, суна дукха дезий хӀара ислам дин аьлла. Суна дукха дезий хӀара ислам дин аьлла, хӀораммо а хаттар дан дезаш коьрта хаттар ду иза. ХӀунда аьлча оцу хаттаран жоьпе хьаьжна а, оцу адамийн декъала хилар, я цунна цхьа кхерам хилар, оцу хаттаран жоьпанца дуккха а хӀума а догӀу. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь Ясин сури тӀехь вай сиха соьца доьшуш долу боху: «إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون». АллахӀ Дала масаллин далош ду: «واضرب لهم مثلا أصحاب القرية». АллахӀ Дала, Дала де ахь царна масаллина цхьа юрт, оцу юьрта АллахӀ Дала шиъ пайхамар вахийтина хилла АллахӀ Дала. Пайхамар вахийтина хилла царна дин кхайкхо. Вай ойла йичахь, оцу юьрта баха а бахана, хӀай нах, хӀай бохуш, нахе оцу жӀарашна Ӏибадат ма де, оцу юьрта бахка а баьхкина, АллахӀ Дала тхо дахкийтина шуна бохуш, цара бинарг онда боккха болх бу шуна. Цара динарг онда доккха доьналла ду шуна цара гайтарна. Оцу шинна цара, и шиъ цара харц вичахьа, АллахӀ Дала боху кхидӀа аяташкахьа, ша кхоалгӀаниг, уьш чӀагӀвеш, кхоалгӀаниг вохуьйтур ву хьуна царна боху. Кхин хӀун эшара оцу нахана? И кхоалгӀаниг, и кхуьй харц вира цара. Уьш харц валла совнаха хӀун дира цара? Цара элира: «قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم», элира цара. Цара элира: «Вай цхьа тидам, тидо йоккху цхьа хьуьлла хӀуманна, цхьа цициг дуьхьал кхаьчна, яа хир баций, хӀара хир даций». Цара элира: «Оха шуьца цхьа вон хӀума хиларна билгало хета тхуна», элира цара. Оцу шуьца цхьа вон хӀума билгало, шу ца совцахьа, оха тӀулгаш тӀехь хӀаллакдийр ду шу, элира цара. Оцу юьртарчу наха оцу бала бахкийтина боху оцу пайхамаршка. И адам ма оьгӀазе дахана дуй, иза адамо цхьа зулам дан тарлой а шена хабар хьакхетташехьа боху, оцу юьрта чу волучехь вара хьуна боху цхьа стаг. И стаг хьажа юьрта богӀучу хенахьа, оцара иймане кхайкхина цхьа йохк-эцар лелош цхьа стаг хилла боху оцу юьрта йистехь Ӏаш. Цара иймане кхайкхичахьа, цара дуьйцучун ойла а йина, цара дуьйцучунна къобал а дина, ийман диллинера боху цу стаго. И стага и хабар шена хьахезчахьа, оцу юьртахь болуш болу и нах, оцу цара, уьш оьгӀазаллин тӀехь цара цхьа зулам дан тарлуш ду аьлла хӀума шена хьахезчахь, сихвелла веара хьуна боху. «وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى», сихонца сихвелла веара хьуна иза. ХӀун дан веана иза? Веана оцу шен нахе кхайкхам бан. ТӀаьхьа база оцу пайхамаршна аьлла цига кхайкхам бан. Варий иза дешна стаг? Вацара иза. Шен цӀа Ӏийчахьана ца воларий аьлла вай хаттар дичахь, волара хьуна. Амма хӀоранна тӀехь ду вайна хӀокху ислам динан хӀораммо шен йолу корматаллица къахьегар, оцу ислам дин дош айа хьажар бусулба нахана. ХӀара деа, хӀара минбар тӀехь дац и ислам дин. Оцу стаг хӀоранна а шен дегӀ, шен дахарца, ша еш лелош йолу йохк-эцарца, ша беш болу белхаца, ша цхьа къовсам, цхьа хӀуманна нисделчахь, оцу юкъахь нийсонца чекхваларца, хӀора адамо шена юххехь волчунна ша диканиг де аларца, вониг ма де аларца, дерриге а ду оцу ислам дин дош айар бохуш долу хӀуманга юкъадогӀуш. И стаг веара, оцу юьрта йистера хьахьедда веара и сихвелла, и адам ма оьгӀаз дахана ду, цара цхьа зулам дан тарло аьлла шена хезчахь, оцу шен нахе кхайкхам бахьаш, хӀей нах бохуш, оцу нахе йига, оцу пайхамаршна тӀаьхьа база элира цара. ХӀун дира оцу наха? И пайхамарш Ӏад а битина, оцу стагана тӀебирзина и стаг вийра цара. И стаг вийрачахьа, кхидӀа АллахӀ Дала: «قيل ادخل الجنة، قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين». И стаг вийчахьа, АллахӀ Дала вайн доцца хьадалош ду, цуьнга элира хьуна: «Чу гӀо ялсамани чу». Оцу ялсамани чу гӀо аьлча, хьовсийша, ма чӀогӀа дог хилла цунна. Ма цӀена дог хилла цунна. ХӀун ду цо цигахь аьлларг? Кхелхина ву иза, оцу наха вийна ву иза. Цо аьлларг хӀун дара? Хууш делара шен нахана АллахӀ Дала шена гечдар а, АллахӀ Дала шена бина болуш болу ларам а, лерам а, шена Дала делла долу ниӀмат, сий хууш делара оцу нахана, элира цо. Ша кхелхина, ша цара вийна волушехьа, юха а йина, шен нах дагабаьхкира цунна. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь массо а нисдойла вай. АллахӀ Дала диканиг де олуш, вониг ма де олуш, Делан дин тӀехь къахьоьгучарех, вай хӀора ницкъ кхочу барамехь жим-жимма вай къахьоьгучарех дойла вай АллахӀ Дала, ша реза хилчарех дойла вай.